What? Original USDM small body? Damn! Dumi. Hindi ko kayang ganito. Oh God! Oh gosh, man. Oh God! Wow! You tried so hard to be someone, but you forgot where you are. Here we go. Tried to fill some emptiness, but all you had spilled over. Now everything's so far away that you don't know where you are. I'm gonna show you this life hack. Hindi ko alam kung alam mo to. Car shampoo to. It's not to be someone else. Still everything Oh man, sobrang dumi. Satisfying though. where you are. You are. And all that you wanted. And all that you have don't seem so much for you to hold on to. For you to hold on to. Damn, dami kasama freebies. Kaya medyo nakaupo yung kotse kasi ang bigat ng trunk. So tanggalin ang map light. Fresh from America. Oh, portable compressor. Sinasaksak sa ano? Cigarette lighter. Ito, pantapon to. Ano ba yan? Basahan. XCD clutch. Tapon na siguro to. Fuel pump. Notch. Kompleto ah. Siguro ito yung luma. Pinagpalitan. Medyo upod na eh. Belt. Pulley. Tatapon to. Yung compressor pa. Aisin pa oh. Bago kasi yung ano eh. Clutch nito. Buong assembly. Boot. Fan. Sa jack to. Yung si aircon. Pinasok ng tubig. Rope. Ano to? All purpose rope. Ashtray. Starter. Ay, starter ba to? Ano? Seat cover. Seat cover. Ang dami. Dude.
Dito pa yung parang float, yung indicator para sa fuel gauge. Jack! Mawawala yung dalawang gulong. Pero ayos lang yan. Pagang manifold gasket to. Crispy. Grabe, sariwa oh. Pinasok lang talaga ng tubig. Heck yeah! I'm gonna wear it. Ito talaga yung binibili dyan eh. Brake pads. Ayan, original drive cover. Oil, 20W15. Tubig. Yun! Spark plug remover. Ay, hindi. May leak somewhere yung sa trunk. Siguro sa rubber seal. Kailangan tuyuin to. Buti hindi pa nabulok. Mga buwan na lang yan, bulok na yan eh. Kung may stock na tubig dyan. Kasi yan surface gas na yan eh. Pwede tayo na agapan. Hindi ko muna ibabalik yung spare tire kasi mahawa ng kalawang yung trunk eh. Kasi tinan mo, kailangan mo na pintahan to. So, hindi mo na pwede ibalik. May placemat pa. Ay, placemat. Ito, mahal to eh. May kasamang dash shield. Para sa dashboard kasi putukin yung dashboard ng small body. Buto. Nakalaban to. May mancha. Parang nabasa. Original OEM Toyota mat. Dumi lang. What's this, man? Damn. Whoa. All that you have don't seem so much for you to hold on to. You to hold This on. dashboard, man. Kaya talagang crack, oh. Pag nalinis ko na yung dash mat na kasama nito, ilalagay ko pa rin kasi kailangan mapanatili yung freshness. USDM din kasi ito kaya baka sobrang hirap maghanap ng ganitong kulay ng dashboard. Normally kasi sa ating gray or black yata yan. O wala nga atang black eh. Joke lang, meron ata. Pati yung paba ko parang nung 90s pa to ah. For you to belong to. Wax time. So wax na lang ngayon kasi may mga rock chips din eh. No? Tsaka may problema yung clear coat. Yung ibang parts ng kotse okay, yung problema yung fenders, pati hood, may konting hindi man hindi bulok eh, para may may bulo-bulo to na maliliit. Nangyayari daw to kapag nababasa yung kotse tapos naka-car cover, tapos hanggang matuyo naka-cover lang. Pag natuyo, ganito na itsura.
So sa ngayon, wax muna. Oh! Jeez. Kailangan din galawin masyado kasi original paint pa to eh. Galing US pa. America. America. Budget meal detail. Tapos pag lumabo na yung wax, doon na ibabuff. Saka na ibabuff pala. Tu passes tout ton temps à te demander comment tu pourrais juste un soir partir autre part, changer un instant le sens du vent et la course des nuages, la couleur des images. Toi tu veux tourner la page, c'est écrit sur ton tatouage, gravé à l'encre bleue comme le ciel dans tes yeux. Angelina, si tu pars au bout du monde, n'oublie pas à chaque heure, chaque seconde que la vie n'attend pas. Et si la route est longue, tout là-bas, la vie t'appelle Angelina. Oh, oh, oh. Na, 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 na. Sobrang dilim na. Tagal kasing nilinis yung kotse kasi sobrang napakadumi. Hindi perfect yung pagkalinis kasi syempre kulang din tayo sa materials. But it's good enough para sa akin. Yeah, maraming salamat sa bumili ng stickers. Nilinis namin from the interior to the exterior, to the trunk, to the wheels. Every detail, we made sure na nalinis namin. So yeah, can't believe natapos namin. Masakit likod ko pero okay lang. Malinis naman yung kotse. Nice car, man.